Kardom jirpo lapen jirpi atum aphan, abang tin aphan seme, aphan seme pini neli nangtum aphan Thangthang niphai 16 arni APHLC akachesong kardom si nangtum aphan pajir-iklo. Pini nelitum Karbi Anglong angkangpi along kachethang klong laso Koka Sarpo picnic spot along si nelitum pini Langmepi amang APHLC polling station atum pensi labangso Koka Sarpo along anisan kechoji aphan vang-iklo. Lasi kachesong ajakong kachepharangji aphansi pini labangso adim along pini arnisi anisan kecho aphan vanglo. Lasi bangphutin ajirpo jirpi atum aphan an pusitame jakong horang nangpidunji aphan Arnam along bangphutin ta hirjume le hangpon horong nang. Jo, APHLC. Lake alangli ke Dhonsing Ingti, alangli abangke West Karbi Anglong District along, mate Bothalangso LA along Organizing Secretary, lapen alangli Central Committee along Joint Secretary, anparta alangli CC dak Kopili, 7 nong Kopili constituency along alangli ke Vice President, alangli men Dhonsing Ingti. Oh, thasi dolo penang hala non dak do-elo PS committee atum, lake alangli Birsing Ingti, alangli Langmepi amang PS committee along president lo, la non la photo click bom, sur bom bang. Saru.